Iti panangrambak ti Kawayan Festival ken 108 founding anniversary iti probinsya na ikantal daw dagiti retirado ng empleyado ti gobyerno probinsyal iti Abra Sports Complex. Naangay ti reunion dagiti retirees kas panang bigbig ti nagbali na papel ken kontribusyon da iti gobyerno. Maysa-maysa ang naawagan dagiti retirees. Bigbigan mi unay nga anak yo ken kabsat yo. Ipanagserbiyo iti probinsya tayo. Saan nga kastoy ikaprogreso iti probinsya tayo no awan kayo nga nagserserbi iti naimpusuan ken sincero a panagserbiyo. We meet again to celebrate in Abrasa, a cultural fusion that enables us to share present practices of a true Tinjan Ilocano spirit. As retirees, we at the present administration is obliged to know more about your situation. And there's no other way or means than celebrating with you through this very special event. Para kamustahin namin kayong lahat, and we hope that being here tonight renewed your eagerness to be one with your PGA family again. This program is also for you to reminisce the past, to meet old acquaintances that gives true meaning to the word Inabrasa. Maysa ni Ma'am Norma kadagiti na imbetaran ti programa. Pagyamanan na gaputan na lagipda iti dati ang nagserbiyan na. Ket pagyamanan mi ti government ure nag-retire kami apo ada kamlata nga malagipda halang engana din nagtatrabaho kami. Ket tatay nga natatamaragsakan kami tada kami tatangarabi ket maysa kami napadayawan nga datatati daytoy okasyon. Paset pa ti aktibidad ti Inabrasa, a celebration of cultural fusion. Gagamitin na brasa amang ibida dagiti agdama a practices amang kaykaysa kadagiti Tingyan ken Ilocano babaen iti native dance, ritual dance ken kanta. Kamaudyanan na naisagutan dagiti nagserbi ti gobyerno probinsyal iti maysa a Zarzuela. Jessica Boreta, Balitang Solid North.